meie aga oleme tüveks. Nagu sillaks eelmiste ja ka järgmiste vahel. Tugevad peab proovima olla ja vaprad. Vaprad, et vastu pidada. Vaprad, et endale kindlaks jääda. Vaprad, et vastutust võtta. See you.
Nad ujuvad jõge mööda vastuvoolu nagu viidikad parves. Ma kuulen su naeratust. Kuulen, kuidas sa kuuled mind. Lehvitad reipalt, peatud korra ja vaatad tagasi. Kutsud mind kaasa. Ma olen vastamata armastustest kõige raskem juhus. Olen üheaegselt sogane ja pilliro puhas. Olen ainus rõngastamata lind oma liigist. Mu ihu õhtab lodja tõrva järele. Mu süda on suur jõekarp. Aeglaselt ja piinarikkalt kasvab selles pärl. Puudutasid mind õlast ja naeratasid. Sel hetkel tundsin, et laul on tagasi. Kaugelt üle hämarduva maa viskusid mu poole viisi. Olin unustatud hing või mäletasid sina mind kogu aeg? Raginal astud sa karmoška jalal mu poole. Hoian end vägisi paigal. Vaata, mul on see ikka veel alles. Sasis on üldse. See on koduigatsus. Ma tahtsin sulle koduigatsuse kaasa anda. Aa, huvitav. Mis sa loed seal? Kristiina Ehinit. Oo, mina ka. Ohtlik on minna sinu. Ohtlik on minna sinu. Vaba tuulega kaasa. Vaba tuulega kaasa. Aga kes suudaks kõrvalt vaadata seda päikselist päeva? Aga kes suudaks kõrvalt vaadata seda päikselist päeva? Oota, ma ikka tulen. Oota, ma ikka tulen. Tuule, tuule, päivakene. Tuule, tuule, päivakene.
See tunne, et mu sees kasvab beebi, on kirjeldamatu. Seda tunde nimel tasub elada. Paljud ütlevad, et see on loomulik, aga minu jaoks ei ole see enesest mõistetav. See on ju ime, et nähtamatutest asjadest just kui kasvab beebi. No, see on ime. Vahel on mu sees aga emotsioonide virvar. Kas kõik ikka jõuab valmis? Kas mina olen valmis? Mis aja ta tulevikuks valib? Siin jõääres jalutades ma rahunen maha. Veevool kiigutab mind ja mina kiigutan oma last. Tegelikult on kõik ju hästi. Loodus annab mulle jõudu selle kohustusega ja elevusega toime tulla. Ja näitame
siis kirgab sireda meil. Süda sütti õnne teel. Umba, umba, umbukene, uue kole umbukene. Umba, umba, umbukene, uue kole umbukene. Umba, umba, umbukene. Let
enne veel kui uni tuleb, mõtlen sellest veel. Sini taevas lennulaulas, väikse kirte juost, oma emast, oma isast sooja. Linnul oma pesa, oma laulu suud. Iga minul ema lisan, oma pesa kuud. Pesa kuud täis päikse sära, naru kiilde kaud. Oma laulud laulab ära seal vaikselt. Tasa. Lapsed ju magavad. Kus me selle maja paneme? Ei noh, ongi käes aeg, et mina ja Mari hakkame nüüd maja ehitama. Las ma mõtlen. Et siis akna võiksime siia panna just. Ja selle esiukse toome siia kõrvale kohe. Just, just. Ja siis köögi võiks kohe vaatega jõe poole teha. Nagu siia just, et saaksin hommikul pannkooke teha ja vaadata seda ilusat jõge seal. Oo, ja minu Mari magamistuba, vaatega metsa poole. Just, just. Nii, haa. Kusti, jäta see värvipurk rahule nüüd. Ma ütlesin sulle, et siis vundament algab siit ja laiub. Kusti, see on issi haamer. Jäta see rahule, palun. Ja siis aia. Jaa, aia toome siia. Ja selle... Ah, sauna ma ehitan oma kätega. Siia ma kasvatan paar õunapud. Ja... Ja siia ma teen aiama peenrad, kus on porgandid, tillis, sibulat ja spargelkapsast. Spargelkapsas. See ei pidavad Eestis hästi kasvama. Aga no, siin on päris viljakas muld. No siis kasvabki. Et siis, mis te arvate, mehed? Hakkame ehitama. No jah, mis me siis kokkutame, et hakkame pihta, jah? Tundub, et kõik ongi need valmis. Nüüd tuleb sellel lihtsalt sobiv koht leida. No, äkki paneme tamme alla? Paneme.
Thank you.
Thank you.
siis sa pead õppima ajaga mängima. Ja kõige tähtsam on see, et kõik mahuks samasse ajaaknasse ära. Täiskasvanud õpivad jälle mängima, sest mäng hoiab teid noore ja tervena. Vaadates jõge, näete, kuidas jõeorg mängib kividega, kivid liivaga, liivlainetega. Looduse ürgolemuses on mäng sees. Miks peaksime siis meie endale mängu keelama? Seal, kus jõekäärus maajake väike, seisab kaunina peegli ees. Kõrgeid tuski on paitamas päike, minu kodu on metsade sees. Seal kord väiksena ringi ma jooksin, terve ilmu ei lahki mu ees. Kadjud suureks ma sirdusin peagi, läksid lahku siis kauaks me teed. Möödus aeg mitmeid aastaid on läinud, kodu
kõike lõppu lugu. Näinud väga erinevaid aegu. Nende kallastel on elatud mitu sada või suisa tuhat aastat. Nende vulinak kuulates võib kuulda meie maa ja rahva lugu. Kui aga astuda jõele lähemale, võib jõe peegeldustest näha ise enda suureks kasvamise lugu. Jõeres kasvab tamm, juured, tüvi, latv ja tõrud. Juured on meie esivanemad. Tõrud on meie lapsed. Meie peame olema seal vahepeal tüveks, nagu sillaks eelmiste ja ka järgmiste vahel. Tugevad peame proovima olla ja vaprad. Aga nii, nagu ei peatu kunagi jõevool, ei peatu ka ajavool. Aeg voolab muutku edasi, ootamata, seisatamata. Peatame korraks aja ja oleme mõttes rahumeelsete inimestega siit mitte väga kaugel Ukrainas.
me oleme voolanud täna läbi ühe tüdruku elu, kes lasi end kanda koduvee voolust. See jõgi hoidis seda, vaatas talle silma, õpetas ja lohutas. Aitäh kõigile õpetajatele, et te olete oma õpilastele nagu jõgi. Tahaksin selle ajavoolu siiski korraks peatada. Tahaksin olla selles hetkes koos oma perega. Sooviksin, et seal oleksid minu vend ja õde, ema, isa, lapsed, vanaemad ja vanaisad. Tahaksin endaga jõekaldal lihtsalt päriselt koos olla, istuda ja kuulata teineteist päriselt. Lastele jääbki rohkem meelde neile kingitud aeg, mitte asjad. Nad jäävad mäletama, kuidas me koos käisime loomaaias, teatris, maasikal ja maal vanaema juures. Nad mäletavad pühapäeva hommikust ja pannkookide lõhna ja seda tunnet, kuidas neid kallistati. Ooh.
Tiiu Oitson on kirjutanud. Raplamaa on nii otseses kui ka ülekantud tähenduses lätete pait, kus saad alguse terved jõed, ent ka uued mõtted ja lausa koolkonnad. Raplamaad läbivad risti rästi looduse, keele ja kultuuripiirid. Loodusteadusliku teoori järgi on just piirialad kõige liigirikkamad ja viljakamad. Siit sünnibki Raplamaa rikkus, mida esmapilgul on raske märgata. Hoiame ja mäletame oma lähedasi, kodukondi vaimu ja looduse rikkust. Anname endale ja teistele aega olla. Head koduteed teile kõigile. Õnn kaasa! Olge tublid! Yeah.
Ave juba pildistas meid, aitab küll. Aeratage ka! Aga väsil on aga õnnelik. Okei, jah. Väga tore. Väga tore pidu. Aga minu arust on ilus pidu. Üks on tehtud. Tegelikult on iga kord mõnda, siis on viimane.